Ya ka Lok Sabha lapan sange hadu 8 baje mensengi hadin bagi seng. Hadin bagi seng kaliang persya kila penpau kajing persya halor kajing yakan at hamanipur. Menteri Ketenat Parliamentary Affairs ke Sarkar Pedang Prahlad Joshi ula penpau bakaliang persya kam yatali halor kamat bayadai bat ke no confidence motion namar kam don kajing ngau tho jingmut hapadeng jongki. Kementeri Ketenat Pelatengka ke Sarkar Pedang ke Nirmala Sitaram kala ong ba ke Sarkar kan seperkat halor ke Production Link Incentive PLI na ke benta Ketenat Chemical and Petrochemical ban penlong ya ke India kum ke Jaka Pedang ban penmi ya ke tiar kitar kum jo kimar kimat. Menteri Sarkar Pedang bakmi ya Ketenat Petroleum and Natural Gas Hardip Singh Puri ulaong ba dan jingduna dewyong hapok keri. Haba pai syaka jingyelek kai badminton UHS Pranoy ula penrem no ya US Kidambi haka Japan Open 2023 da kakandai la arpawai la kandai